Lơ̆m kơ abih bang ayŏng adơi met wa khŏm tuan tơmơ̆ ƀôn sang, kŏn thơ̆ng mơ̆ng lŏn čar Thái Lan. Krăp hrơi mông, lĕ anŭn abih bang ană plơi pla, ayŏng adơi met wa, em dêh čar suaih pral. Mơi khăp kơ ta ih ayŏng adơi ƀôn sang, samơ̆ ih djik djak tui hluai mơ̆ng Yuan. Anŭn đa kơ mơi anŭn, mơi pô čang tŏh ih, kâo hmâo mơ̆. Kâo hmâo mơ̆ tơlơi pơmĭn kơ ayŏng adơi ƀôn sang. Samơ̆ ih djik kơ kâo, ƀing hlơi ƀing lŏn sat kơ kâo. Kâo tơm ƀing lŏn sat anŭn hŏ. Ƀing lŏn hiam kơ anŭn ngă ayŏng adơi ƀôn sang. Mơi kơ đưm đă ră hlâo arăng čăm piêng krư̆ kơđăl mơi kơ ayŏng adơi ƀôn sang. Rŭm dŏng pơtơpă mơi kơ. Kâo brơi brơi ƀing ih. Anŭn yơh kâo mơ̆ng lơ 6 blan 2, kâo đuaĭ ayŏng adơi ƀôn sang. Truh mơ̆ anai, kâo hmâo, yua, kâo dŏng hnơ̆ng Ơi Adai. Kâo dŏng hnơ̆ng ƀing rơgơi kơhnâo. Kâo ayŏng adơi ƀôn sang. Kâo truh mơ̆ anai anŭn bruă kâo, kâo ngă anai. Yua bruă ƀing gơ̆ ôh, samơ̆ bruă kâo kơ ngă. Kâo kơ ƀuh, anŭn kâo kơ ngă. Kâo ngă YouTube, Facebook. Kâo lĕ đĭ, ƀu djơ̆ kâo ƀuh pô anai, lĕ pô adih ôh. Kâo lĕ bản thân kâo arăng tơjuă, arăng čăm ƀôn sang plơi pla kâo lĕ lŏn tơpơngư adih. Tơdah lĕ mơi kơ soh sat, mơi kơ ngă ƀu djơ̆ anŭn. Djơ̆ mơi kơ lĕ hrơi čar anai, anai čar adih, mơi kơ čar anai lĕ pơtao, ngă kơ mơi čar anai adih, čar adih, čar tơi. Čar Yuan mơ̆, mơi kơ lĕ ayŏng adơi ƀôn sang. Mă lŏn ala ta, čăm piêng ta, krư̆ kơđăl ta. Met wa ayŏng adơi ta abih pơrai, abih pơdjai. Hlơi pơdjai, hlơi krư̆, hlơi čăm, hlơi piêng. Yuan klin ayŏng adơi ƀôn sang. Čư̆ seng krem tao mơnuih mơnam ih. Kih đĭ ngă hmam djai. Yuan mă krư̆ ih mơ̆, phat mơ̆. Kâo ƀu čang lĕ kăm kŏn thực tế arăng kơ pô. Rŭm dŏng čăm piêng kâo kơ leh, mơai leh, tơm thun, mơai, tơm kuat leh. Ngă sang anŏ dŏng, amĭ ama. Tơlơi anai ƀing adơi ƀôn sang. Tơm trăm sa, ƀai 80 triệu, 100 triệu adih, ngă, ih ƀuh yơh. Hlơi ngă, Yuan klin ayŏng adơi ƀôn sang. Yuan anai pô tuyên truyền chống đối, chống phá. Yuan anai pô tuyên truyền kích động, lừa phỉnh, Yuan yơh, pô ƀai yơh. Yua ta ayŏng adơi ƀôn sang. Ih ƀuh Jrai ƀai, thâo pô, pô anai lĕ pô adih. Pô Jrai ta hĭ anai ngă. Đơ tui mă Yuan, lĕ anŭn arăng brơi mă tơpai, arăng brơi mă prăk. Lĕ anŭn djik hrơi yơh, ƀing luan hrơi yơh. Djik kơ mơi kơ lĕ lŏn anai, lĕ lŏn anŭn yơh. Mơi kơ mơi lĕ ih ôh, ayŏng adơi ƀôn sang plơi pla, mơi khăp kơ ta ih. Mơi khăp kơ ta ih, mơi kơ hy sinh ƀô̆ mơta, mơi kơ, mơi hy sinh tơlơi pơmĭn, mơi kơ, mơi kơ tui lui pơk sang đang hma, lui lui lŏn ala, đuaĭ ataih ayŏng adơi ƀôn sang. Đa yua kơ mơi kơ anai tui truh, đuaĭ mơ̆ng anai, nao pơ adih ƀĕ ƀĕ. Mơi kơ thâo mơdah đĭ, ta kơ truh kơ tơlơi djai ƀu khĭn mơdah ayŏng adơi ƀôn sang. Ƀôn sang thâo wơ̆t abih yơh kơ. Dua tlâo ayŏng adơi dŏ sang krư̆ mơnă ƀing ih djru hă, hrup mơi tôm, hrup ngŏk hă. Ƀu hmâo ôh ayŏng adơi ƀôn sang. Kơ mơi kơ truh mơ̆ng anai ngă lĕ. Mơi kơ truh mơ̆ng anai mơi kơ djru mơgang lĕ brơi mơdah brơi kơ ƀôn sang, kơ plơi pla. Čang kơ arăng, arăng thâo mơkra, dua ƀĕ arăng thâo pơđơ̆ kơ ƀôn sang ta. Ta mơnuih pô lŏn ala hơdip tơ̆ng sui leh. Yua Yuan anăm mă, mrâo anăm lĕ lŏn ala Yuan ayŏng adơi ƀôn sang. Yuan mơ̆, mơ̆ Yuan lĕ ngă ƀĕ đa sô đa. Ih đăm mơ̆ ñu ayŏng adơi ƀôn sang. Ñu trước 75 là chưa có người Kinh. Kơ mơ̆ Yuan ayŏng adơi ƀôn sang hŏ. Truh hĭ anai anai leh 75. Truh anai Yuan ñu pô Yuan ñu ngă ƀĕ đa yơh. Đŏng yơh yơh. Ih ƀuh yơh. Lŏn anai tơm hek, tơm hek, ih ƀuh yơh. Ƀĕ đa ih thâo pô đuaĭ, lŏn ih thâo ñu thâo pô đuaĭ ayŏng adơi ƀôn sang. Mơ̆ng tui ñu hrơi, ƀơi anŭn yơh ñu wĭt tơ hrơi, mơ̆ yơh ayŏng adơi ƀôn sang. Kâo brơi brơi ƀing ih. Brơi ƀing ih thâo, brơi ƀing ih thâo. Klă. Tơlơi kơ mơi ngă Facebook, ngă YouTube, ngă djŏp nong ta anŭn mơi čang kơ mơi lĕ kơ Yuan. Yua mơi kơ lĕ kơ anăk Jrai ƀai ta ôh. Lŏn ala ta abih kơ Yuan dŏ. Lŏn ala met wa ayŏng adơi ta abih kơ Yuan prai, pơdjai krư̆. Anŭn mơi kơ lĕ ayŏng adơi ƀôn sang. Ih ƀuh mơi kơ djik anăn pô anai, pô anăn pô adih. Tơdah ƀing ih ƀing luan. Tơdah ƀing ih ƀu hmâo lĕ hrơi. Anai mơi kơ thâo krăn anăn ih lĕ. Ih đa ih ƀôn anai, ih đa ƀôn adih lĕ. Ih ƀuh yơh. Đai luan ƀôn Diap đa. Đai Rik, Sar Rik anŭn đa. Ih ƀuh yơh. Kơ puih wel anŭn đa. Ih ƀuh yơh. Ƀing, tơdah ƀing ih thâo mơ̆ ƀing luan anŭn, anŭn mơi kơ thâo ƀuh. Ih ƀing luan hiam kơ, anŭn thâo lĕ. Ƀing ih djik čang kơ arăng mă mơi kơ, ih lĕ arăng čang ƀăt kŏk kơ mơi kơ, dua tlâo tơ kơ mơi kơ, čang kơ mơi kơ đô hăng. Mơi kơ dŏ lŏn ala arăng tơ, mơi kơ dŏ rơmô arăng tơ, mơi kơ tham ô tham nhũng tơ. Anŭn kơ mơi kơ huĭ lĕ, mơi kơ pơđăm čeo, mơi kơ thâo anŏ đô hăng. Dua tlâo tơ mơi kơ ngă soh, anŭn kơ đô hăng yơh. Kơ arăng dŏ lŏn ala mơi kơ anŭn, arăng dŏ phă prai ayŏng adơi kơ mơi kơ. Prai ƀing đaŏ mơi kơ, prai anŏ văn hóa ta ayŏng adơi ta, tơlơi pơhiăp anăk Jrai ƀai ta, Yuan čang suă ƀơi, čang anŏ anăk Jrai ƀai ta, ih thâo ayŏng adơi ƀôn sang. Tơlơi anŭn mơi kơ brơi grăp hrơi grăp mông, brơi kơ ƀing ih ƀuh, brơi kơ ƀing ih thâo. Anŭn tơlơi hơdip ta anai, ih nao pơčơ̆ pơseng, ih nao čuă ayŏng adơi pơ anai ƀôn anai ƀôn adih, arăng čơkăn mă ih, arăng čơkăn thu ih. Tơlơi mơ̆ng kơ ƀuh anŭn ayŏng adơi ƀôn sang, mơ̆ng kơ rơngot. Dŏ lŏn ala ta mơ̆ huĭ pô kơ ta pô mơnuih pơ lŏn ala Yuan. Tơm ñu čang kơ tôn trọng, tôn trọng luật pháp, tôn trọng nhà nước, ih ƀuh yơh. Ñu tôn trọng mơ̆ nhà nước hă, ñu mă ƀôn sang ta hă. Ƀôn sang ta đĭ dih, rơ̆t dih kơ mâo tơlơi soh hă. Mơnuih kơ mâo tơlơi soh hă, dih pơm jrăm dih ih dŏ. Yơh, ñu phak ih. Pơ ih anai ngă hma wĕ. Soh mơ̆ ngă hma. Ih ƀuh, ñu lĕ phak rơ̆ng. Ñu hua yơh đĭ dih kông tơnơ. Phak pơtâo. Phak keo, dih sơbê. Pơ ih anai, ih anai ngă hma. Ih čang čem tơlơi hơdip ih anŭn. Ih duah ih rơ̆n đa ƀơ̆t. Anŭn ngă ih trĭt, ngă anŭn dih đưm đă đah hlâo. Tơ mơ̆ rai Yuan anai ƀu keo ih. Ñu tao rơlao hŏt, anŭn ƀu lĕ ayŏng adơi ƀôn sang. Ĕp lŏn Yuan dŏ lŏn ala dăp ngơ ñu tao rơlao hŏt. Tơm rơbâo boh rơlao hŏt pơdjai lăng keo ta, ană đao, ană pơôk. Đa keo đet keo prŏng, djăp, ană keo čư̆ siăng ta yơh, đa tơpŏng, đa khea čuh. Hlơi čuh, hlơi prai anŭn. Yuan klin anai ayŏng adơi ƀôn sang. Anŭn kơ mơi kơ gru kơ ƀing ih thâo krăp rai mông. Pơ tơlơi đaŏ ih ăt mơsĕ mơ̆n. Pơ ih đaŏ Ơi Adai anŭn, ih đaŏ kơ rup kơna dih. Mơ̆ arăng laĭ anai, không thờ phượng, không thờ phượng chính quyền, thờ phượng Chúa. Pơ ta đaŏ Ơi Adai, ta laĭ Ơi Adai. Čang kơ đaŏ thờ phượng chính quyền, ih ƀuh yơh. Čang kơ đaŏ miền Nam Việt Nam, ih ƀuh. Lŏn ngă, lŏn klin. Pĭ pet ih, krư̆ kơđŏl ih, đaŏ pơgô ih, mă tơngan ih pơtŭt brơi. Yuan klin ngă anŭn, lĕ ngă. Anŭn ayŏng adơi ƀôn sang mơ̆ng brơi, brơi krăp rai mông, brơi kơ ih ƀuh. Pơ ih anai čŏk ayŏng adơi met wa ih, Yuan lĕ ih tuyên truyền mơ̆n. Yua ih nao hmam dih lĕ ñu nao ih, ih nao ngă phi rô, ih ƀuh yơh. Yuan lĕ. Pơ ñu mơ̆ng miền Bắc dih nao phak prai ih. Nao mă čư̆ siăng lŏn ala met wa ayŏng adơi ih. Ñu mâo phi rô ñu, mâo djŏ ñu hơi. Ñu hơi ƀu tham ô tham nhũng, ƀu ñu pơ̆ đăp, ñu phak sa đăp. Kơtring črao anŭn wĕ, ih ƀuh tơm boh plơi, tơm boh ƀôn, tơm boh kơ mơnuih. Đa luč ôn, luč nŭ, đa luč mô, đa luč djăp nong tai, ayŏng adơi ƀôn sang, preh ơi. Anai dih yơh. Ñu bồi thường mơ̆ hă? Ñu đền bù mơ̆ hă? Ơ mâo ơi ayŏng adơi ƀôn sang. Arăng bồi thường, arăng pap, arăng plơi pla ñu ƀôn sang brơi anai ngă lĕ. Ñu mă prăk ñu brơi phao. Brơi stang. Ih ƀuh Yuan ngă. Anai ñu ngă anŭn. Ñu čang kơdŏng arăng. Anai mơ̆ng kơm thơl mơ̆ng anai, ƀing ayŏng adơi ƀôn sang ta. Ih đăm ngă bộ đội ñu ôh. Ih đăm ngă tơhan kơ ñu ôh. Ih đăm ƀơ̆ng ih ƀah ñu, arăng čơplĕ anai ƀah drăm thê. Tơdah ih čing rai tôč ayŏng adơi ƀôn sang. Ih răng hŏ. Mơi kơ tui mơtă brơi kơ ƀing ih. Mơ̆ kơ čang lĕ ôh. Klă anŭn. Ƀu mơ̆ kơ lĕ mơdơ̆p mơdơ̆p dơ̆ng ƀing ih ƀu thâo. Anai mơ̆ krăp rai mông mơ̆ kơ mơdah mơ̆ kơ mơthơ đĭ kơ ƀôn sang kơ ayŏng adơi. Ta thâo răng, ta thâo đuaĭ wih, thâo khăp lăng ta, pap ta, lăng ta. Mơ̆ krăp rai krăp mông ih ƀuh mơ̆ kơ mơdah. Mơ̆ kơ mơthơ đĭ. Mơ̆ kơ mơ̆m lĕ čar anai čar dih anai ngă kơ ta, tơ mâo ôh. Mơ̆ kơ dŏ hơdip lŏn ala arăng rơngiă, mơ̆ kơ ƀuh arăng tơlơi arăng mơak. Tơlơi arăng thâo khăp, arăng nao ƀơi ƀôn sang arăng, arăng ƀuh met wa khua mduôn arăng. Arăng mâo ƀing met wa arăng tha, tŭ thun, tŭ păn tŭ thun. Arăng tŭ mâo nao mơ̆ ayŏng adơi ƀôn sang, met wa arăng. Ta pơ ta lĕ, Yuan nao mơ̆ mrâo anai, anai ngă lĕ. Prai ƀing met wa ta, prai ƀing ayŏng adơi ta, prai ƀôn sang ta. Tŭk mă pơkeh pơkoh yơh, ƀing čơđai tơđet yơh, anai kơ thâo krao ayŏng adơi. Anai kơ mơi kơ mơthơ krăp rai krăp mông kơ ayŏng adơi kơ ƀôn sang. Anai lơ mông pi lĕ ayŏng adơi ƀôn sang. Brơi Ơi Adai dŏ kơ pi pang, brơi ih thâo krao ih pô. Anai ƀôn sang ih pô. Lŏn ala ih pô. Lĕ ƀing met wa ayŏng adơi ih. Ih kơkuh kơkuh lăng djru dơ̆ng ih. Anŭn ih ƀuh ih tră, lĕ ih thâo hluh, ih thâo ƀuh bĕ. Ih theo dõi Yuan, anai Yuan črŏng sai brơi ƀing ih ngă. Dua tlâo tơ anai ñu ngă ƀơi lŏn ala ih. Ih ƀuh yơh čư̆ ih, čroh hnoh ih, čem tao ih. Anai ñu dŏ ƀu klŏng ih lĕ ih, ñu thâo čơkăn mă ană plơi pla ih. Ih hai theo dõi ñu. Ih ană mơ̆ Yuan lĕ mơ̆, tơdang ñu wơ̆t ta lĕ ăt lĕ mơ̆. Ñu đừng nghe những gì cộng sản nói, hãy nhìn kỹ cộng sản làm. Pih păng bruă cộng sản ngă. Ngă ƀơ̆ng hrip ană tơ, ană tơ, ană ƀôn sang. Phă prai ană plơi pla ƀôn sang ta. Ñu čang prai đôč ană plơi pla ta. Ih ƀuh tŭ pơ lŏn ala ta ngơ dih. Čang ană čreh ƀe ta ƀă ană čô dua čô dua rŏn. Ñu čang prai anai prai dih prai lŭm ta trĕ lăn yơh trĕ Yuan ngă. Mơ̆ng anai pơpŭ ñu pih păng Ơi Adai tŭ pơpĭt ƀing tŭ sang krưm ană. Wơ̆t ƀing tŭ ƀơi lŏn ala ta ngơ tơlơi rơngot hning tơlơi čang.